Woi, ciniki janjai mae ri bawakku injoeng. Sanna' bellara. Kodina tau punna tau, Adi. Deh, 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 deh. Ngapa tau apainna, deh, deh, deh. Tanyana tong, kemata nanu ero' mae je'ne' ri tappa' kammaya anne, kakatangi je'ne'na. Kodina punna bura'ne kampongang, antu matu-matunna minnya' gosok akar sumbawa talo. Ih, ngapa nanu kamma seng anjo? Injo nancini' je'ne'nu, eh. Ngapa na je'ne' kamma anjo? Injo mae busa-busa, apa injo, Kak? Aje'nemo kau, lamotereka nakke je'ne', motere' mae. Pisang mole, pisang mole. Wantes, wantes, wantes. Pisang mole, pisang mole. Wantes, wantes. Jalangkote, jalangkote. Hei, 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 hei. Eroka, eroka. Nia' tarasi. Tea tarasi. Tarasi rumaya. Ga'gana poeng pabalu'na. Weh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Apa? Tenaja kucini' injo. Eh. Ih, limaku poeng. Kau malli. Balana. Ye. Kau malli. Eroka. Apa? Nia' tarasi. Nah, tea tarasi. Apa ji paeng? Anu, pisang mole. Apa nikana? Weh. Ih. Cini' poeng ka ma'marangi. Terus, pabangung arong, eh. Oh. Ih, dede, kacinikkami poeng Allah, astaga. Ih. Sorry, sorry, sorry. Malli kau. Apa dibalukang? Ah, pisang epe. Tobeng. Weh, pisang epe. Woi, woi. Mau malli, balukang, eh. Tena nuissenga. Ah, tena nuissenga. Weh, weh, weh. Kacini' ka. Di bawah porang. Ah. Ka tena bonena, ka tena pa'balu-balukki. Ma'busu'mi sumpaeng. Angngapa nukkana? Siapa tau ero' malli pammoneanna. Temo, lapamo. Balli sanciriko. Angngapako? Lapamo, lapamo. Tena, tena nubalukang. Cikurukku poi. Iya, mau nabai malli. Lapamo, lapamo. Kurang ajara'na poi. Limantu sale, limantu anu. Limanna timba-timba poeng nai' saluaraka. Ka tena nasengaja limangku, eh. Ih. Lapamo, lapamo, lapamo. Tena pole naciniki anungku poi. Tenaja poi anunna nampa nakana ba'baluki. Ngapai anne? La'busuki pole minuangku, eh. Boya deh. Wih, cewek. Apa itu bengkokko? Jaina karaeng, astagfirullahaladzim, subhanallah. Deh, cewek. Raka-raka, tanya. Astagfirullahaladzim. Pompora. Anak kurang ajar anne. Pompora, pompora. Tojeng menara keraka, pompora. Lana dulu pembedakkoi. Dede sallona me, ajjene anji sona karaeng. Dede bangngimi poi. Anak-anak kurang ajar mentong anjo kau belamba. Nakke me je'ne' lari menara raka-raka. Nganu mako pue bura'nengku kau. Angngapa na sallo kamma na penuh motere'? Oi, anjo sangkala' ana'na sampara', je'ne' na naraka ka. Kurang ajar anjo anak-anak. Tena kubaji-baji anjo. Pantengku ka pereppe' kan tidak nilai pemmalliang, eh. Kurang ajar anjo. Membo anjo sangkala'. Membo, boy, nakutambang-tambung. Ah, bulang mana anjo anak-anak. Pisannaki mantongi. Wah, pasaku. Wah, bininna pui mile injo. Nampi jammaki. Pallasa' ma nakke. Ih, ini bajungku, eh. Pake rung deh. Palari motere' jamma tettaku. Barang nia'mi motere' jama. Rassi mappompeo nampa benenna ji anu. Ada anak kurang ajar mantong. Aduh, kasiaki, eh. Ikau toh, sampai enggak lu benenga. Angngapa nanurakaki? Angngapa nanurakaki? Tayo, woi. Tayo. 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 Woi, kemana lo? Woi. Ngapa sih? Naba'jai mile siagang benenna. Ikau mentong sale, inakke lagi nunu semanu kubattimbanga, eh. Ngare metako. Kamae poi. Lampe anjo. Naba'ja sangko punna ugappako, ah. Tonye, attero.